Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты бон фыццӕгӕм сентябрӕй хаст ӕрцыд фӕндзӕм сентябрьмӕ. Хуссар Ирыстоны ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты бӕрӕгбонон линейкӕтӕ уагъд цӕудзысты фӕндзӕм сентябры. Ӕмбӕлон барамындыл къух бафыст ӕрцыд ацӕугӕ азы. Президенты фарс балӕууыд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад дӕр. 5 сентября, как обычно бывало 1 сентября у нас, состоятся торжественные линейки. Первоклассники пойдут первый раз в школу. Кстати, в этом году порог школы переступит 701 первоклассник. Беслӕны трагеди у Ирыстоны дудгӕ хъӕдгом. Ацы трагедийы рӕзт нӕ къаддӕр кӕны, кӕд рӕстӕг цӕуы, уӕддӕр. Фыццӕгӕм сентябры иу бӕрӕгбоны линейкӕты хъуыст музыкӕ. Алы аз дӕр Беслӕны зынгхуысты рухс ном арынц иу уысмӕ зӕмӕй алӕугӕйӕ. Ӕрымысынц уӕды тӕссаг цаутӕ ӕмӕ ныл цы зиӕнттӕ ӕрцыд, уыдон. Бирӕтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, ацы фӕнд райсын раздӕр хъуыд. Ацы аз Хуссар Ирыстоны географион картӕйыл фӕзынд ног ном. Хъелецадмӕ хӕстӕг цы ӕнӕном цад уыд, уый схуыдтой Мады цӕссыг. Беслӕны трагедийы цы сывӕллӕттӕ бабын, уыдон мӕдты дудгӕрӕзты оххыл. Ацы фӕндон кӕд 2005 азы ист ӕрцыд, уӕддӕр ӕй кӕронмӕ сфидар кодтой ӕрмӕстдӕр ныр хицауады рабадты. Уӕд 2005 азы беслӕйнаг модельтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ бабӕрӕг кодтой Хъелы цад. Озеро, которое вы для нас открыли, это бездна наших страданий и слез. И в то же время оно ближе к небесам. И это дает нам ощущение близости душ наших детей. Мы уверены в том, что наши ангелы созерцают с небесных высот прекрасную водную гладь посвященного им озера. Мы, матери, потерявшие своих детей в этой страшной трагедии, не встречали большего патриота своего народа, чем вы, Бала. Беслӕны амӕттӕгты рухс ном ахӕм хуызы сӕнусон кӕныны фӕдыл хъуыды раразмӕ кодта Бестауты Бала. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон.